Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Ibu Rahimah dalam pelajaran bahasa Banjar dengan materi kunang-kunang. Nah, setelah belajar ini, kalian diharapkan bisa ataupun mengetahui kosakata dalam bahasa Banjar tentang apa itu kunang-kunang. Nah, ini ada gambar kunang-kunang. Nah, nih, kunang-kunang. Ya, kunang-kunang awaknya halus. Kunang-kunang itu awaknya halus. Dalam bahasa Indonesia, awak itu artinya badan dan halus itu artinya kecil. Jadi, kalau ada kata-kata kunang-kunang awaknya halus, dalam bahasa Indonesia artinya kunang-kunang badannya kecil, ya. Terus, kunang-kunang wayah malam. Dia itu biasanya ada di malam hari, biasanya di daerah perkampungan yang masih gelap. Nah, karena dia juga kunang-kunang itu baisi lampu, artinya dia punya lampu yang menyala. Terus juga kunang-kunang laju tarabang. Laju tarabang artinya laju itu adalah cepat. Tarabang artinya terbang. Kunang-kunang lampunya tarang, artinya lampunya terang. Kalau zaman dulu itu kunang-kunang banyak di perkampungan. Kalau sekarang kita karena sudah di perkotaan banyak gedung-gedung dan juga lampu-lampu yang bernyala pada malam hari, maka kunang-kunangnya susah, jarang, sudah tidak ada terlihat lagi. Oke ya, kalian sudah kenal apa itu kunang-kunang? Apa tadi kunang-kunang? Kunang-kunang adalah hewan, hewan kecil. Dia punya lampu dan juga biasanya ada pada malam hari ya. Kunang-kunang itu terbangnya cepat. Nah, kunang-kunang laju tarabang. Laju itu artinya cepat. Ya. Nah, semoga kalian bisa memahaminya ya. Ini pelajaran bahasa Banjar.